Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale okondeka pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero loweruka pa 10 May 2025 ndipo tikuwerenga mawu Mulungu kuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, ntchito mutu 9 kuyambira ndime 31 mpaka na 42. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Paul Chimenyera kuchokera ku St. John Mzambazi Parish mu Diocese ya Mzuzu. Tikuwerenga uthenga wabwino wa Yohane mutu 6 kuyambira ndime 60 mpaka na 69. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Mpingo udakhazikika mwakuti anthu ochuluka adalowamo, ndipo Mzimu Woyera unkalimbikitsa. Pamenepo mpingo ku Yudeya konse, ku Galileya ndi ku Samariya udali pa mtendere. Udakhazikika ndipo anthu ochuluka adalowamo, chifukwa anthu ake ankayenda mopa Ambuye, ndipo Mzimu Woyera unkalimbikitsa. Pamene Petro ankayendera anthu a Mulungu uko ndi uko, adakafika kwa amene ankakhala ku Lida. Kumeneko adapezako munthu wina, dzina lake Eneya, amene adali atagona pa mphasa zaka zisanu ndi zitatu, ali wofa ziwalo. Tsono Petro adamuwuza kuti, Eneya, Yesu Khristu akuchiritsa. Dzuka, iyalula mphasa yako. Pomwepo iye adazukadi. Anthu onse okhala ku Lida ndi ku Saroni atamuona, adatembenukira kwa Ambuye. Ku Yopa kudali wophunzira wina wamkazi, dzina lake Tabita, pa Chigriki amati Dorika. Iyeyo ankachita ntchito zabwino zambiri ndi kumathandiza osauka. Masiku amenewo mayiyo nadwala namwalira. Anthu adatsuka maliro ake nagoneka mtembo wake mu chipinda cha mmwamba. Ku Yopa kudali kufupi ndi Lida. Choncho pamene ophunzira adamva kuti Petro ali ku Lida, adatuma anthu awiri kuti akamuwuze kuti, chonde mbwere kwathu kuno msanga. Tsono Petro adanyamuka napita nawo. Pamene iye adafika, adamuperekeza ku chipinda cha mmwamba chija. Akazi onse amasiye adangoti kwete mbali mwakemu, aungolira nkumamuonesa malaya ndi zovala zina zimene Dorika ankasoka ali nawo pamodzi. Petro adawapempha onse kuti atuluke, ndipo adagwada pansi nkumapemphera. Kenaka adatembenukira mtembo uja nati, Tabita, dzuka. Apo Tabita adasekula maso, ndipo pamene adaona Petro adakhala atsonga. Petro adamugwira dzanja namuyimiritsa.
ndipo adayitana anthu a Mulungu ndi amayi amasiye aja, nampereka kwa iwo ali wamoyo. Anthu onse a ku Yopa adamva zimenezi, ndipo ambiri adakhulupirira Ambuye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane woyera. Lemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo ophunzira ambiri a Yesu atamva zimenezo adati, mawu amenewa ngapatali, angati kwavomera ndani? Yesu adadziwa mu mtima mwake kuti ophunzira akenso akung'ung'udza za zimenezi. Tsono adafunsa kuti, kodi zimenezi mukukhumudwa nazo? Nanga mudzatani mukadzaona Mwana wa Munthu akukwera kunka kumene anali kale? Mzimu wa Mulungu ndiwo umene mwapatsa moyo. Mphamvu ya munthu sipindula konse. Mawu amene ndakulankhula nanu ndiwo amapatsa mzimu wa Mulungu ndiponso moyo. Koma pali ena mwa inu amene sakukhulupirira. Pakuti Yesu adadziwiratu mpachiyambi pomwe amene sadzakhulupirira. Adamudziwiratunso amene anali kudzampereka kwa adani ake. Tsono adati, n'chifukwa chake ndinakuwuzani kuti palibe munthu amene angabwere kwa ine ngati Atate sampatsa mphamvu zobwerera kwa ine. Kuchokera pamenepo ophunzira ambiri a Yesu adamusiya, osayenda nayenso. Tsono Yesu adafunsa ophunzira 12 aja kuti, nanga inu, kodi inunso mukufuna kuchoka? Simoni Petro adati, Ambuye, nanga tingapitenso kwa yani? Muli nawo ndinu mawu opatsa moyo wosatha. Ife ndiye tikukhulupirira, ndipo tikudziwa kuti ndinu woyera uja wochokera kwa Mulungu. Ndi mthenga wa Ambuye. Ntchito za Apostoli. Panopa tikuona Petro akuyenda, tikalangoti pastoral visit, akuyenda matchalichi osiyana-siyana amene ophunzira ndi apostoli ena adayambitsa, kumene anapita kuti akalalike mawu a Mulungu. Petro akuyenda, akhristu ayamba kuchuluka mbali zosiyana-siyana. Petro pastoral visit akuyenda monga kumene anachitira Yesu, kukaona anthu, kwalimbikitsa, kwapatsa chilimbikitso cha Chikhristu. Akuyenda ngati Yesu amene akuyenda pakati pa nkhosa zake. Petro pastoral visit. Ndiye akuyenda choncho Petro, tikumva lero anthu atatu adawachiritsa, pakana ena kwaukitsa kumene kwa akufa. Petro kulandira mphamvu yomwe ija ya mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Paja Yesu ananena kuti tizalandiradi mphamvu yomwe, mphamvu imene Mzimu Woyera watisira. Ndiye tikumva kuti Petro adachiritsa Eneya, anachiritsa Tabita,
anachirisanso chani Dorika, namuthandizanso kumvetsa koposa. Abale okondeka, nanga ifeyo tikulalika mawu a Mulungu, tikuchiritsa anthu, tikuayendera. Ife ansembe ndi ntchito yathu kuyendera machalichi amene tili nawo, mati outstations tili nawo ambiri. Inde tigwire ntchito, tisatope, tisate chitsanzo cha Petro. Kenaka tikumva mu Uthenga Wabwino, apa ndiye Yesu afika pake penipeni. Lero ndiye Yesu wafika nditu kunenetsa mawu amene akukhumudwitsa anthu. Anthu sangati kumvetsa, koma Yesu sabwerera mbuyo. Sabwerera mbuyo. Anthu kumati kuti mawu amenewa ngapatali, angati kuamvetsa ndani, ngati kuavomera ndani. Ndi Yesu adadziwa zimenezi ukukhumudwa nazo, kungunguza, to protest, a protestanti, to protest. Koma Yesu akunenetsa. Chifukwa chani mipingo yambiri sifuna kumvera mawu amenewa, kuti Yesu ndiye chakudya chopatsa moyo mu sakramenti lija la Eucharistia. Chifukwa chiyani? Koma mawu ndi amenewa. Ndiye Yesu lero akuatsutsa amenewo, amene akukana mpaka na lero. Kodi zimenezi mukukhumudwa nazo zona? Nanga mudzatani, tamverani pamenepa, mudzatani mukadzaona Mwana wa Munthu akukwera kunka kumene anali kale. Chakudya chopatsa moyo ndine, chakudya chimene chidatsika kuchokera kumwamba. Mudzatani mukadzaona kuti chakudya chomwechi Yesu Khristu mwini akubwereranso kumwamba. Simudzadabwa? Mudzatani mukadzaona Mwana wa Munthu akubwera, kukwera kunka kumene anali kale. Kuona iti Yesu sabwerera mbuyo. Pakana kuwauza anthu aja kuti kodi nanga inunso mufuna kubwerera mbuyo? Inunso inu apostoli, ukuti mawu amene mukulankhula ndiyo ovuta kuamvetsa eti? Chabwino. Koma Yesu akuti ine sindisiya, ndanena, ndadziwa chimene ndikunena. Mwana wa Mulungu wanena. Mwana wa Mulungu wanena. Yesu, osati munthu, osati mpostoli, Yesu. Yesu. Ndiye Yesu akwauza poyera, kutiuza ifeyo lero, kutiuza ifeyo nanga inuyo, kodi inunso mukufuna kuchoka? Ena anachoka, namsiya. Yesu sadabwa, akudziwa kuti nkhani ndiyo ovuta. Pafunika chamuna cha Chikristu kuti munthu amvetse, pafunika mphamvu ya Mzimu Woyera kuti munthu amvetse. Ndi pamene ndikukhayikanso kuti amene akukana kuti Eucharistia ndi thupi ndi magazi ya Yesu alandiradi Mzimu Woyera. Pafunikati Mzimu Woyera kuti munthu amvetsetse kuti mawu amenewa ndiyo oona. Mukawerenge mawu amenewa, abale okondeka, ndipo mudzaona nokha. Tikuwerenga mawu ena pompano amene mwina ena akungoalumba poti ali mu bracket, akuti pakuti Yesu ankadziwiratu pachiyambi pomwe amene sadzakhulupirira. Akudziwa kale kuti inuyo mukukayika. Mumtima mwanu Yesu akuona. Anadziwiratu pachiyambi pomwe amene sadzakhulupirira. Ndipo akuonjezera mawu kunena kuti adamudziwiratunso amene anali kudzampereka kwa adani ake. Musayiwale kuti Yudasi uja amene anapereka Yesu kwa adani ake anamkana Yesu pamene analandira Eucharistia. Pompo Satana walowa mwa iyeyo chukasama khulupirira. Anamkana pa Eucharistia amene sana khulupirire Yudasi. Ndipo pamene anati ndikuchoka tu ine hapa. Yudasi anakana Yesu pa mpwando la Eucharistia. Pa pwando la Eucharistia. Pwando la Ambuye Yesu. Ine sindi manena kuti mgonero si chakudya. Yesu sanapite kukagona atu atadya. Apostoli aiso sanapite kukagona, si mgonero, ni chakudya cha Ambuye. Chakudya
cha Ambuye, anadya chakudya cha Ambuye. Paphwando lija anadya chakudya cha Ambuye, phwando la Ambuye. Ndiye Simoni Petro adayankha malo mwa ife tomwe, Ambuye Yesu, tipite kwa yani? Tipite kwa yani? Ndinu amene muli ndi mawu opatsa moyo, ndinu amene muli ndi mawu, inu nokha amene muli ndi mawu opatsa moyo. Tingapitenso kwa yani? Ife takhulupirira ndipo tadziwa kuti ndinu mwana wa Mulungu. Yesu, tithandizeni, tionjezereni chikhulupiriro chokazona difenso mwito timakayika, inde tikukayika, tikuona bredi ngodala amene akhulupirira asanaone. Tithandizeni, tionjezereni nditu chikhulupiriro Ambuye mu sakramenti ili lopambana nditu la Eucharistia. Inu Yesu muli menemo, ndinu wa moyo, inu weni weni. Yesu wa moyo weni weni, Yesu mu sakramenti la Eucharistia. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ema wa